Mae eich di-neidau yn edrych yn wych. Rydych chi wedi gweithio mor galed yn rowlio'r pen a'i osod ar ben y di-neira. Diolch, Taid. Mae'n gymaint o hwyl adeiladau dyn eira. Byddwn ni wrth fy modd petrau bwrw eira ymlach. Rhywun eisiau siocled poeth? Iam, diolch, mam. Diolch yn fawr. Dwi wrth fy modd amser Nadolig. Mae'n gymaint o hwyl ac o'r anrhegion cymryd rhan yn sioe Nadolig yr ysgol. Hongian yn goleuadu bach, gwylio rhaglenni Nadolig ar y teledu a cael gwyliau o'r ysgol. Mae'n amser gwych o'r blwyddyn. Dwi'n mwynhau 3 mint ar mint peis ac caceni blasus mae dynain yn ei gwneud. Fyna hefyd. Ond Taid, pam rydyn ni'n dathlu'r Nadolig? Mae hyn yn gwestiwn da iawn, Alice. Mae'n hawdd anghofio beth yw gwir ystyr y Nadolig. Mae'n hawdd colli golwg ar y baban gwerthfawr a gafodd ei eni a'i osod yn y presyd ganrifoedd lawer yn ôl. Roedd Duw yn paratoi'r byd o bron o ddechrau amser ar gyfer Nadolig cyntaf hwnnw. Mae'r Beibl yn adrodd hanes Adda ac Efa, y 2 berson cyntaf, a sut gwnaethon nhw anifuddhau i Dduw a dod â pechodau malwodaeth i'r byd. Mae'r Beibl yn dweud wrthym ni fod Duw wedi gwneud popeth mewn dim ond 6 diwrnod, ac roedd yn anhygoel, yn hollol berffaith. Ar 6 diwrnod y greadigaeth, gwnaeth Duw addac y Efa ar ei lun a'i ddelw ei hun. Nhw oedd y 2 berson cyntaf. Roedden nhw mor hapus yn byw yn yr ardd brydferth roedd Duw wedi ei gwneud, a threulio'r amser yn siarad gydag ef. Gosododd Dduw yn rheol i Adda ac Efa a cael nhw fwyta o unrhyw coeden yn yr Eden. Ond nad oedden nhw ddim yn I fwyta ffrwyth coeden wybodaeth da a drwg, neu bydden nhw'n marw. Roedd nhw wedi cael eu creu I fyw am beth, ond byddai anfyddhau I Dduw yn rhoi terfyn ar hynny. Roedd Satan, oedd ar un adeg, yn un o anghelion mwyaf Duw, wedi gwrthryfela yn erbyn Duw ac eisiau ei ddrwyddo. Daeth at Adda ac Efa a'i temptio I fwyta ffrwyth y goeden waharddedig. Bwriodd amheuaeth ar ddaion I Duw, a dweud celwydd wrthyn nhw, a dweud wrthyn nhw y bydden nhw'n debyg I Duw. Roedd Efa gymaint eisiau blesu'r ffrwyth a gwnaeth hi ei gymryd a'i ffwyta. Yna rhoddodd beth i'w gŵr oedd gyda hi bwytodd ef ohono. Wedyn roedden nhw'n llawn eglurwydd a chywilydd. Roedd pechod a marwolaeth wedi dod I mewn i'r byd. Mi gawson nhw eu hel ar fedem, ond cyn iddyn nhw adael, rhoddodd Duw newyddion gorau oll iddyn nhw. Un dydd, byddai'n anfon a chibwr. Un dydd, byddai Duw yn anfon ei fab ei hun I delu pris pechod, sef torri rheol I Duw. A mae pechod yn talu cyflog sef marwolaeth, ond rhoi yn rhad mae Dduw yn rhoi bywyd rhyngweddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Felly, hyd yn oed yn y dechrau un ar ôl i'r bobl cyntaf bechu a gwneud llanast o fyd perffaith Duw, roedd Duw yn cynllunio Nadolig cyntaf. Mi wnaeth o addo I anfon ei fab I achub pobl rhag eu pechodau. Mae hynna'n anhygoel, Taid.